Permettez cela. Elle m'envoie une tuxcrée qui met les années tudoriquistes. Ah, guidon. Muidugi! 100 euro peale maid. Sa mulle sotti saad laenatada. Kuidas Saskaga oli? Mis Saskaga? Mina ei näinud midagi. Massitas jah? Ei! Jah, jah. Luise tüdruk ikka küsib su järele. Ütle talle siis ausalt ju, et sa oled tegelikult tagavioolin ärrasloom ja asjantsna. Köögi ekstra vürtsikas uus osa. Kanal 2 esmaspäeval kell 20. Mida sa siin teed? Sakke etsin.